Action. Bapak nggak? Iya. Lah kosong, suwe banget kosong bagi kita. Plus munjung banget lagi. Gede bisa sih jadi orang. Korek, oh korek ini aku. RD, apa pada ngerokok ya? Kagak ini. Wah, ngapain lu? Berani sama cewek lu semua lu. Sama gue sini. Cepat ambil tas lu. Kabur lu. Puding nih. Pusing. Pilih jurusan apaan ya? Pilihan yang sangat sulit. Sepertinya Anda dalam kesulitan. Astagfirullahaladzim. Jangan bikin kaget dong, Pak. Daripada bikin baper lama hilangnya. Pak, saya bingung nih. Sayur oyong bisa bingung juga. Dih. Pak, ini kan saya mau kuliah nih, Pak. Tapi tuh saya bingung mau ngambil jurusan apa, jurusan akuntansi apa ekonomi. Bingung nih saya. Biar lu nggak pusing, nggak usah lu ambil kan. Jadi pengangguran dong saya. Kuliah kagak, kerja kagak. Yang nyuruh jadi pengangguran siapa, Tonggre? Terus saya ngapain? Jagain pesugihan, dijamin. Dijamin kaya, Pak. Kagak lah, masuk neraka. Kalau manggil tuh di sini, jangan di sini. Oh. Aku lagi ngupil lu. Salah berarti, Pak. Sodok nih sampai ke otak. Ini Pak, saya mau nanya, bikin banner semeter berapa duit ya Pak? Itu mah belinya literan. Itu mah tiner Pak, yang saya maksud banner. Oh, gonggong dong. Dari tadi saya ngomongnya banner Pak, makanya kalau punya kuping dipakai Pak. Lu nggak ngeliat nih kuping? Kata lu insang, pakai gua. Yaudah, banner berapaan semeter? Bapak tahu kagak? Tergantung tokonya lah. Lah, emang setiap toko beda-beda Pak? Ya beda-beda lah, malah ada yang kagak ada. Lah, kagak ada. Habis gitu nggak barangnya? Lah, kalau lu nyari di toko susu mah kagak ada banner, adanya susu. Ya Allah Pak, saya nanya banner, bukan toko susu. Lu salah nanyanya, Bray. Lah, salah gimana? Ya salah. Yang gua kagak tahu lu tanyain. Udah amat Pak, ah. Payah banget sendiri gosong. Halo Pak, posisi di mana Pak? Posisi siapa? Sama Bang Mungkas. Penyerang. Ya Allah Pak, maksud saya Bapak posisinya lagi di mana? Oh, di rumah. Oh ya udah, ntar saya ke situ. Oke. Ntar saya bawa kopi Pak. Oke. RCTI. Oke. Pak, kalau berzina itu dosa ya Pak? Pakai nanya lagi. Colong Oli, jangan kan lu nggak zina. Ada orang zina aja nih di samping rumah lu nih. Lu kebagian dosanya. Waduh. Orang mah berkat kayak kebagiannya, ini mah dosa. Pantesan aja, Pak, orang yang pada mesum digerebek mulu. Kata gua. Lah, terus itu kalau dangdut hamil darah daging siapa? Lu tanya gua, lu tanya sana sama anak dangdutnya. Siapa aja yang nyundul palanya pas lagi dalam perut. Eh, buset. Kemarin saya donor darah ke cewek dangdut, itu gimana, Pak? Udahlah fix itu mah. Anaknya jadi darah daging lu tuh. Eh, buset. Nggak boleh dibiarin nih, nggak boleh terjadi, nggak boleh terjadi. Eh, mau kemana lu? Saya mau jadi vampir, Pak. Mau nyedot darah dangdut yang kemarin saya donor. Sendal lu ketinggalan. Lupa, Pak. Habis lagi. Oh, nih, kono. Kok sini, sini, kok. Sini. Sini, sini, sini. Ngapa, Pak? Gue minta tolong sama lu ya. Gue beli rokok. Jagain toilet gue ya. Duduk aja. Nah, diem lu ya. Cepetan tapinya. Aduh, pengen kencing lagi ya. Eh, toilet itu. Eh, mau ngapain lo? Aduh, be, mau toilet ini mau ke toilet umum kan? Nggak bisa. Lah emang apa itu kan toilet umum? Lu disuruh sama Pak RT jagain toiletnya. Jadi lu nggak boleh masuk. Cepetan apa kok ah, banyakan ngomong ah. Nggak bisa. Ih, Nggak, nggak bisa bagaimana, Gua tampol lu. Eh, daripada kencing celana. Bodo amat kencing pakai pempes makanya. I'm wrong, sir. Sorry itu. Sorry, Dave, sir. Oke. Sorry for. Sorry, five, sir. Are you sick? No, I'm seven, sir. Bang, bang. Apa sih? Lu kan udah lama nih belajar silat nih. Ya terus ngapa? Punya tips gak biar jalan nggak kena begal? Nah gitu dong mah gampang. Pakai balsem aja. Ah, yang bener. Gimana caranya? Ya kan tinggal ngolesin ke badan. Balsem kan bisa buat ngilangin begal-begal. Eh, buset, ini mau pegal-pegal. Buset deh. Udah kena kan? Wah, ada yang ketinggalan. Apa itu? Apa itu? Apa itu? Wah. Rokok. Mari kita lihat isinya. Wow, lumayan. Mari kita coba. Mari kita coba. Mari kita review. Rokok aku temennya ketinggalan.